Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Мидхъуыддӕгты министрады коллегийы рабадты рӕстӕджы президент Бибылты Анатолий бахӕс кодта, цӕмӕй министрады кусджыты басгарой наркотикон буарадтӕ ӕмӕ психотропон препараттӕй сӕ исчи пайда кӕны ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Ӕмӕ ныр министрады службӕгӕнджытӕн уагъд цӕуынц тестытӕ. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры наркологион диспансеры аразын райдыдтой тестытӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты органты кусджытӕ наркотикон буарадтӕй ӕмӕ психотропон препараттӕй пайда кӕнынц ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Сӕрмагонд скондӕн ахӕм басгӕрстытӕ ауадзыны фӕдыл хӕс сӕвӕрдта президент Бибылты Анатолий. Банысан кодтой мидхъуыддӕгты министрады. Ахӕм басгӕрст ауадзын паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта мидхъуыддӕгты министрады коллегийы рабадты, кӕцы уагъд цыд органты оперативон службӕйы архайдӕн хатдзӕгтӕ саразыны фӕдыл. В самые короткие сроки, в самые короткие сроки провести полностью тестирование всего личного состава на наркотические средства. И о результатах мне, пожалуйста, доложите. Мидхъуыддӕгты министрады медикон санитарон хай балхӕдта тест-системӕтӕ, кӕцытӕ бӕрӕг кӕнынц дӕсхуызы наркотиктӕ. Уыдон сты реагенттӕ ӕмбырдгонд ӕмӕ рабӕрӕг кӕнынц ахӕм наркотиктӕ, куыд морфин, марихуана, кокаин, метадон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фыццаг этапы уал басгӕрстой ведомствойы къухдариуӕгады. Тестытӕ куыд уагъд цӕуынц, уымӕ йӕ хъус дары саразгӕ къамис. Йе сконды сты мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд ӕдасдзинады ӕмӕ наркотикон буарадтӕй пайда кӕнынмӕ цӕстдарды управлениты кусджытӕ. Задача по проведению тестирования личного состава органов внутренних дел на наркотики была поставлена президентом республики Анатолием Бибиловым в ходе коллегии МВД по итогам оперативно-служебной деятельности за 2020 год. Проверку уже прошли 650 сотрудников милиции. При выявлении у сотрудников факта употребления наркотиков будет рассматриваться вопрос о дальнейшем прохождении службы в органах внутренних дел. Боны мидӕг тестытӕ арӕзт цӕудзысты стадионгӕн. Ацы мадзӕлтты фӕуды хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн бакӕнгӕ куыстӕн. Черкъуты Регина, Коцтайы документаты Фатима информацион рауагъд абон. Историон монон-культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй республикӕйы арӕзт ӕрцыд ӕвзонг гуымсӕг цӕхджыты къорд. Номтӕ сӕвӕрдтой талатӕ. Ӕвзонг музыкантты архайдимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады цур ныр дыууӕ мӕй архайы ӕвзонг гуымсӕг цӕхджыты къорд Талатӕ. Ацы къорд саразыны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зассеты Жаннӕ. Хуссар Ирыстоны никуы ма уыд уыцы кары сывӕллӕттӕн ахӕм ансамбль. Ансамблы архайынц 12-аздзыд музыканттӕ. Уроктӕ сын уагъд фӕцӕуы къуыри ӕртӕ хатты ахуыр сӕ кӕны Хъазиты Гоча. Уый сывӕллӕттимӕ кусы дӕс азӕй фылдӕр. Гуымсӕгӕй цӕгъдын ахуыр кӕнынмӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц райзӕрдийӕ. Долли мӕ зӕрдӕмӕ тынг хорз, тынг сӕ ужишпоросӕ музыкальный школамӕ дӕр сыдтӕн, бакбастын сӕнын ӕндӕр ансамбль бакӕнгӕ дӕр растӕн. Долли ахуыр кӕнын ужишпорозӕн. Уый рӕстӕг та базыдтон дзӕбӕх ахуыргӕнӕгимӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ Долли. Мӕ фыд мын балхӕдта Долли сӕмӕй сахарбонмӕ гыццылӕй куы сахуыртам, уӕд мӕ стӕй мӕ фыд ӕрбакодта мӕ ам ӕрӕнсагъдынмӕ. Сӕумӕ сыстон, уӕдмӕ ам сахджа мӕ сай дулиаджах Дуазы сӕ музыкалон скъоламӕ дӕр ӕмӕ уырдӕм дӕр. Къорд арӕзт ӕрцыд историон-монокультурон бынтӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл программӕйы фӕлгӕтты. Цалдӕр мӕйы ахуыры фӕстӕ фӕнд кӕнынц курдиатджындӕрты равзарын, кӕцытӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн ансамблы сӕйраг сконд. Гуымсӕг у Кавказы адӕмты музыкалон инструмент, уымӕн ис цилиндры хуыз, у дыууӕварсон барабаны хуызӕн ӕмӕ ӕмбӕрзтой иу кӕнӕ дыууӕ мембранӕйӕ. Раздӕр дзы пайда кодтой хӕстон старты рӕстӕджы. Ныр гуымсӕг у ирон кӕфтыты ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлтты мырзӕлынады ӕнӕаивгӕ хай. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацийы рауагъд абон. Музыкалон альбом рауадзынмӕ хъавы ӕвзонг зарӕггӕнӕг Плиты Олег. Альбом ныридӕгӕн у цӕттӕ, уым ис ахӕм зарджытӕ дӕр, кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты ӕрӕджы. Автор сыл куыста афӕдзы бӕрц. Плиты Олег призон бынӕттӕ бацахста алыхуызон конкурсты. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ айнӕг къӕдзӕхтӕ, дӕ хилӕг фӕлтӕр риуӕй хъусын кӕндзӕн. Ӕвзонг курдиатджын ӕмӕ перспективон музыкант Плиты Олег йӕхи цӕттӕ кӕны йӕ фыццаг музыкалон альбом ахӕм номимӕ «Я буду мечтать» рауадзынмӕ. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ альбом рауад алыхуызон жанрты. Йӕ бацӕттӕ кӕныныл куыста фӕстаг аз. Уырдӕм хаст ӕрцыдысты куыд рагондӕр тректӕ, афтӕ хӕрзӕрӕджы кӕй ныффыста, ахӕмтӕ дӕр. В целом альбом уже закончен. 12 числа он выйдет на все стриминговые площадки популярные: ВК, Бум, Яндекс, Spotify и так далее, Apple Музыка и все прочее. Вот. Плиты Олег музыкӕмӕ цымыдис кӕнын райдыдта фондзаздзыдӕй. Музыкӕ профессионалон ӕгъдауӕй архайын та райдыдта скъолайы куы ахуыр кодта, уӕд. Уый у Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы рауагъдон. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Ныр та у Санкт-Петербурджы паддзахадон университеты студент, ахуыр кӕны сӕрибар зонынӕдты факультеты. Изначально просто слушал, как и все, наверное, а дальше как-то затянуло, начал петь, мне это понравилось и утонул в этом, в общем, и тону до сих пор. В том числе и мама занимается, она преподает фортепиано в лицее искусств имени Аксо Колиева, и в том числе от нее тоже мне передалось. Вот. Плиты Олег бирӕ хӕттыты хайад иста алыхуызон конкурсты ӕмӕ-иу бацахста призон бынӕттӕ. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацийы рауагъд. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.